Mae'n fus Gorffennaf 1980 a mae llygad y byd gwleidyddol wedi bod ar Seb Emfro a gyfer y isetholiad rhwng Walter Roach o Blaid Rhyddfrydol a John Lord Williams cydwador. Dau suffragetiaid enwog yma i ymgyrchu yn erbyn yr ymgeisydd Rhyddfrydol oherwydd bod Herbert Asquith y prif weinidog yn erbyn roi hael i feched pleidleisio. Aethon nhw i ymweld â phob rhan o sir ac yn anorfod fe gawsant ymateb cymysg. Siaradodd Emmeline Pankhurst yn sgwâr y castell yn Nimbych y Pysgod, lleoliad y cyfarfod cyhoeddus mwyaf sydd erioed wedi digwydd yn y dref. Dyma'r adroddiad Anna Wilson. As Mrs. Pankhurst started to speak, an elderly man who was with his wife started to interrupt, asking if she was being paid by the Conservative Party. His wife tried to take him in hand, but he carried on regardless until she could bear it no longer. After one interruption too many, she slapped his face in front of the huge crowd, and he was stunned into silence. Yn Llandidoc, taflwyd oiau a baw at suffragetiaid. Dywedodd un siaradwr ei fod wedi cael ei synnu gan yr ymddygiad yn y gymuned Capelgar. Ond y drwyddoedd hefyd ei bod wedi troi nifer o bobl at y syniad o ferched yn cael pleidleisio. Yn Hyddewi, gorfynwyd i Miss Annie Kenny pa ferched ddylai gael yn hawl i pleidleisio. Menywod oedd ar un cymwysterau ar dynion sydd yn pleidleisio nawr oedd ei hateb. Ac yn Abergwaun, dadleuodd Mrs Nelly Martell y byddai byd yn lle caredicach pe bai gan fenywod yn hawl i bleidleisio. Fodd bynnag, yn y diwedd, cadwodd Walter Roach y sedd ar gyfer y llywodraeth ac aeth y suffragetiaid i ymgyrchu yn rhywle arall. Roedd rhaid iddynt aros tan 1918 er mwyn i rai menywod gael yr hawl i bleidleisio. Dyna fe am nawr. Hwyl fawr.